Estamos en complacencia. ¿Nos da concierto para recoger? Hoy, un alegre después, bien. Mira, ya DJ, pero Al último muchacho alegre, dicen. ¿es alegre? Al último. El último. Bueno, ¡Carrimón! Ajá. Se mira mejor de allá, Jenny. Todo lo de allá. No grabé de este lado. Camila, güey, Camila. ¿Quién fue el padre de María? Nadie me compré para no te quería.